Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maa lom, Honorable Omar Boni Dabo. N na kacaa mu miŋ ti bii, wo lom ɲiŋ ti ko tooɲaa, miŋ mu a la nafaa ti, aniŋ miŋ mu tooɲaa fanaŋ ti. Tooɲaa ti feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo ɲiiɲandi le. A ka i darajandi, a ka moolu lafindi i la, a ka kanunteyaa dii i la. Tooɲaa be wo le ɲaama. Niŋ moo be ka tooɲaa fo, moolu ka faa a la le, moolu ka ɲembu a la, moolu ka juta a la. A naata daa wo daa, moolu ka i koo dii a la le, i ye taa, i ye a fili jee, i ye taa i la haajoo la. Wo le mu tooɲaa foo beteyaata baake le. Tooɲaa foolaa, Ala fanaŋ ka a kanu le, a ka a tanka, a ka a protect. Moolu ka duwaa a ye, hani a maŋ a ke miŋ ye, because i ka i lamoyi a la tooɲaa miŋ na. So tooɲaa is very important. Niŋ ali ye a jiibee, ntolu la mansakundaa te looriŋ wo tooɲaa le kaŋ. Mansakundaa la programoo bee mu faking ne ti. I buka kuu kende fo bankudiŋolu ye, i ka i maabo bankudiŋolu la le. Wo maaboo ɲiŋ, a ye miŋ sii mansakundaa la, wo le mu ka juta i la, ka faa i la, ka ɲembu i la, moolu bee ye a je ko ɲiŋ mansakundaa be ka tooɲaa fo. Wo le be Adama Barrow la mansakundaa kunto. So Adama la mansakundaa, kuwo miŋ be keriŋ saayiŋ saayiŋ, wo le mu muŋ ti, Minister of Trade, Minister of Finance. Minister miŋ marata n na naafuloo la, aniŋ minister miŋ marata n na safaaroo bundaa la. Kodoo miŋ naata naŋ ka dii, BAD ye miŋ dii, BAD, African Bank lom miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye BAD. Itolu le $50 million dii Gambia mansakundaa la. I ko puru safaarilaalu. Mansakundaa ye a dii Jah Oil la. I ye Minister of Finance ɲininkaa wo la. Ate ye Minister of Trade tuumi wo kono. Komi wo ye kuu kalamuta jee le, biriŋ kodoo be dii la, transaction o, agreement o, wo ye kuu kalamuta jee le. Dipiteelu ye a ɲininkaa dipite buŋo to. Bari biriŋ Minister of Trade naata, miŋ marata safaaroo la dipite buŋo to, i ye a ɲininkaa, wo ko ate maŋ agreement je, a maŋ feŋ kalamuta, a maŋ feŋ sign. I ye ate bula miŋ na, a ye wo dammaa le ke. Bari a maŋ agreement kalamuta, a maŋ kayiti je a siita miŋ kunto, a maŋ kayiti je mansakundaa niŋ ɲiŋ miŋ dadaa. So saayiŋ ɲiŋ moo fuloo jamaa le ye faniyaa fo. Wo le na Gambia mansakundaa ka i maabo moolu la le. Ok, niŋ ali ye a moyi fanaŋ Sidi Njai niŋ Hamid Bah dunta ɲoo la ɲiŋ waatoo kono. Ka a tandi a la ko, niŋ ali naata dipite buŋo to, niŋ i ye ali ɲininkaa miŋ na, ali ka wo jaabi. Bari i ka ali ɲininkaa miŋ na, ali buka wo jaabi. I ye Sidi Njai ɲininkaa, Sidi Njai, a ye ɲiŋ ne fo Hamid Bah ye. Dipiteelu ye Hamid Bah ɲininkaa ka a fo a ye ko, ite a miira kansuloolu ka joo ɲaa dii le? A ko ate maŋ wo loŋ. Ate te wo fo la noo, wo maŋ ate tara jee. Baawo wo le mu Adama Barrow la tarambulo ti, wo maŋ nte tara jee, kaari ye kodoo taa le, wo maŋ ke nte la maraloo kono ti. Niŋ a lafita tilimbaliyaa la, Adama Barrow, a lafita jenkoo taamandi la, a lafita kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, niŋ moo miŋ ye tiiɲaaroo ke, niŋ i ye a la kumoo fo a ye, a ka a fo i ye ko wo maŋ kodoo taa nte waatoo la. I si a je ate lafita miŋ ke la wo maarii, a ye wo ke a ye. Because a ye wo le ke la ntoŋ bonta m bala jaŋ. So wo kuu kiliŋo le be minister's olu bulu, because Adama niŋ a la minister's olu te dookuu la, i be politikoo la. Itolu be continue la ɲaadii le ka bankoo diŋolu nakari ka i la naafuloo tiɲaa, i be continue ka wo la. So Hamid Bah biriŋ i ye a ɲininkaa dipite buŋo to, a ko ate maŋ wo loŋ. Sidi Njai ye wo le fo a ye ko niŋ i ye ali ɲininkaa, ali ka jaabiroo ke. Minister wo minister be minister la ɲiŋ bankoo kaŋ, i siita minister miŋ noo to, a ye kayitoolu miŋ tu jee, i ɲanta wo kayitoolu yelemandi la le, i ye i jiibee. Miŋ ne be safeeriŋ wo kayitoolu bala. Agreement olu niŋ bankoo la tarambuloo miŋ be jee, ite minister be wo dookuwo miŋ na wo dulaa. I la dookuwo danta muntoo le, aniŋ miŋ ne be constraint jamaa le be wo minister bundaa to. Koleyaa kuu jamaa le be jee, i ɲanta wo bee loŋ na le. Bari i ye a loŋ Adama Barrow la minister's olu te dookuu la. Wolu be politikoo la. Wo le na wolu buka kayiti yelemandoo ɲaa soto. Puru bankoo be taa la ɲaadii le, miŋ mu bankoo la planoo ti, plan ɲaadii le be ite bulu puru i ye bankoo dookuu, wolu maŋ wo soto. Wolu ye politikoo la ɲaa soto ka UDP-nkoolu neŋ, ka Ousainou Darboe kajafi, puru itolu be tu la palaasoo to ɲaameŋ. Bari ɲiŋ ne ye moolu fandi i la, ɲiŋ ne ye moolu jutundi i la. Because muŋ ne mu, m be tooɲaa miŋ ɲininkaa ka wo ti jee, tooɲaa te ɲiŋ mansakundaa bulu. I buka tooɲaa fo moolu ye, i ka i maabo bankudiŋolu la le. Ɲiŋ mansakundaa ye tiiɲaaroo miŋ ke a siyaata le. So wo tarambuloo miŋ be i bulu, wo le be Adama Barrow bulu, Adama Barrow wo le be jeeriŋ ɲiŋ minister's olu kaŋ. So bankoo be taama kaŋ teŋ ne, bankoo te taa la noo teŋ. Ali ŋa bankoo bondi Adama niŋ a la moo kuruŋo le bulu. Ntolu maŋ tara jaŋ UDP faasaa la. Ntolu be jaŋ miŋ na, n na bankoo be faliŋ na ɲaadii le, n na bankoo be taa la ɲaadii le, n na bankoo diŋolu be nafaa soto la bankoo sotofeŋo to ɲaadii le. Bari ali a jiibee Adama Barrow miŋ ke bankoo sotofeŋolu la. Bankoo sotofeŋo bee dunta ɲoo kono. Moo maŋ a loŋ a dunta ɲaameŋ, moo maŋ a loŋ a funta ɲaadii le. Ali a jiibee NAWEC. Juloo miŋ be NAWEC la, 10 million CFA, wo le be NAWEC la, 10 billion, 10 billion CFA. Minister le ye a fo miŋ marata kuraŋo la, Minister of Energy. I ye a loŋ, wo te feŋ fo la miŋ be ke la faniyaa ti. Bari tuloo be Gambia mansakundaa muta la ɲaadii le, i niŋ Senegal mansakundaa, i Senelec. Compagnie miŋ ka n supply kuraŋo la. Fo Senegal faŋo, i le wo le ɲanta n supply la kuraŋo la baŋ. Gambia la masiŋolu le, n na kuraŋo le, Adama Barrow ye i bee kasaara. A be kodoo taa la, a be a dundi la Senegal, fo a ye feŋ ne soto jee be maŋ a loŋ, bari n ka a loŋ ko feŋ ne be a ye jee. Because i ye kuraŋo taa Senegal, Gambia be boyi kaŋ wo kuraŋo la karoo la le, Gambia be spend miŋ kaŋ wo to a siyaata le. Kuraŋo Senegal ka a dii Gambia la dalasi 3. Mansakundaa ka a waafu Gambia diŋolu ye 115 kilowatts. Saayiŋ means ntolu ka 115 joo, n ka Senegal joo la dalasi 3 joo kilowatts la le. Fo jelu le ka tu mansakundaa bulu? Bari hani wo be jee ɲaa wo ɲaa, mansakundaa juloo be niŋ Senelec teema. Moolu ka kuraŋ waafu ite ye kilowatt dalasi 3. Ite ka wo taa, i ka wo kilowatt fo waafu banku diŋolu ye 115. I ye a loŋ wolu teemoo janfa baata ɲoo la le. Bari hani wo juloo ka ite muta, juloo be i muta la ɲaadii le? Niŋ moolu ye kuraŋo saŋ, fo i be ka wo dalasi 3 bondi jee, i ye a landi, i ye a dii Senegal la baŋ? Wo le n na tapaleyaa le be Adama la mansakundaa kono aniŋ n na karoo. Gambia, ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n ko ali ye ko ka kuraŋo taa Senegal, a maŋ Gambia feeboo. A maŋ ɲaŋ na ka ke, because a be n kasaara la le. Adama Barrow ka ntolu dundi kuu wo kuu kono miŋ be n kasaara la, a ka n dundi wo le to. Ali n na jiyo jiibee, n na baa. I ye a teelaa Chinese olu ye, fo labaŋo la i ko suutoo deemoo itolu ye wo baŋ ne, Chinese olu be boroŋ boroŋ na suutoo, i be ɲee deema la n na baa kono, i be a samba la i ye. N na bridge i ye a teelaa wo le ɲaama, n na sand mining be wo le ɲaama. N na dulaalu minnu ye a loŋ ko i ka kodoo dundi mansakundaa kono, Adama Barrow niŋ mansakundaa be a kodoolu nakari kaŋ, i maŋ soŋ tooɲaa fo la banku diŋolu ye. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. Niŋ ali ye a jiibee fanaŋ, Lawyer Martin, a nene funta jee ko UDP niŋ NPP bee mu kiliŋolu ti. Biriŋ a ye a fo a pareeta, m be Lawyer Martin jaabi kaŋ luŋo miŋ na, n ko a ye ko, ali be miŋ to wo le mu ɲiŋ ti ko, ka patiiloo kuwo, ali be wo le to. Niŋ ali be patiiloo kuwo to, ali ka patiilu taa, ali ka wolu le tuumi. Bari ali te UDP tuumi la ɲoo, UDP nene maŋ marali ke bankoo kaŋ, niŋ i si a fo ko i ye tiiɲaaroo le ke. Bari ŋa miŋ fo nuŋ, bii wo le funtita. Lawyer Martin wo le fele, ko itelu be coalition form la puru ka bankoo bondi. I ye patii miŋ tara looriŋ a be bankoo bondi kaŋ, a be struggle kaŋ, aniŋ i be ka a niŋ moo je ɲoo la fo mansakundaa. Moolu minnu ka a maa, political party minnu ka a maa, wolu le ka UDP maa, puru itolu be siloo soto la ɲaadii le, i be naafuloo soto la Adama Barrow bulu ɲaadii le. I be Adama neenee la ɲaadii le puru i ye feŋ soto a bulu, i ka UDP maa, because Adama lafita wo le la, moo wo moo ka UDP kajafi. Bari ka patii loo, janniŋ ite be patii loo la, ntolu te patii loo kuu to bii, m be miŋ kuwo to wo le mu m be bankoo bondi la ɲaadii. Patii kutaloo, Gambia te wo to. Ali naa ŋa kafu ɲoo la ŋa bankoo bondi. Bari no, UDP taali mara la wo le be alitolu bulu. Ko UDP te mara la jaŋ. Lawyer Martin, wo le ɲiŋ ne be i bulu. Wo le na i be tilimbaliyaa kuma fo la, i ko itolu ka naa coalition loo, moolu ye i lamoyi la. Bari ntolu te coalition loo to. So Gambiyankoolu, ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa hakkiloo tu Adama la mansakundaa to. Ŋa hakkiloo tu patii loolaalu to. Patii loolaalu, ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Hamed Bah niŋ a la patii, a taata la Adama Barrow kaŋ. Docteur Ismaila Ceesay niŋ a la patii, a laata Adama Barrow kaŋ. Minnu bee laata a kaŋ, minnu ye feeree je ko Adama Barrow be i neenee kaŋ, wolu bee bota a kaŋ ne. Minnu be palaasi ɲinoo la i ye patii loo, wolu bee tuta Adama, a ye palaasoolu dii i la. So wo le be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Bii ne mu n na yaamaroo ti. Assalamu alaikum.